Hello, ngailut umtah ka nam mite ho jouse, tuni hin golui muchi hin ve jinga, chukit tengle hin tosot jing ho jouse, amasatah in ka lemna salam ka pe masa in, chule tunia ka koma hung tou i sopinu hi ahesa jong um thei intin, ahelou jong um intin, i nam sung uva akeh akhang in i het u Pu L.S. Mangboi aloinu ahin, ama toh hin phat chomcha hiche Golui Muchi YouTube channel a hi athusim hi mi tamtah in ana koisah hijongle Golui Muchi a dinga athah beh a i koi nom jeh uva chu ama hi a in tah a kimupi a, phat chomcha hijongle kihoulimna hin neipi diu ahin, hijeh chun apatna pat a achaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei ahi. Tuhin i sopinu toh hin phat chomcha kihoulimna kahin nei lhon ding ahi. Pa mena. Tunia hiche Golui Muchi YouTube channel a nangin jong na phat mantam tah nahin peh jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Pu L.S. Mangboi chu, naloipa chu mi jousen ahe ahitan, ahinla nangma insung thusim ahin, chukit tengle nacha ijat nanei hitam, na umna mun hi hoilai ham ti pa akicheh thei pen dingin na, chulai kah chu hin sei nang, cheu tengle chun hiche thudoh neocha cha hi hin che ding hin tin na. Ka kipah in, masan, ima hi hijongleng, Golui Muchi te in ngailutna neitah a kihoulim khompi dinga deisahna eichan jeh uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei masa in. Alhangpi a ka inneipu hi adam laiya pat in min ahe in, kei hi hoilai a, hoilang gam a ana cheng a, hoilai a hung um kahim ti chomcha kahin seinom chu, kei hile ka penna hi Ukhrul District, tua Kamjong District kiti tan, Chassad lang, IC Vangkho a ana peng, 1985 kum a ana peng kahin. Ka nu le ka pa jong tuhin Lamka langa ka um tauvin na. Keini hi kahung kihetto hun a, hun hi keiho lhanglang IC a chu ECA houbung keiho bou chu kana um u ahin. Chua kona chu ama a talent dungjuiya chu la hila hung le. Chua chu kahung kihetdoh uva, 2006 a chu, 2006 April date 6 a hi kana kichen hun ahin. Keima chu kasei ma banga Ukhrul District lang IC a kona mi kahi ti chu chomcha hilchetna kanei ahin, ka min lhung hi ahile Nemneilhing ahin. Ka pi in deisah tah a eina kouna chu ahile Helhing tia eikouvin. Ka inneipu in vang ka min in eikou pon, Sen tia eikou ji. Ka loi ka pai ho abang hin Lhingnu iti loi aumin, ahivang ka inneipu in athi chan a eikouna chu Sen tia eikou ji. Chapang hi numei thum pasal thum kanei lhonin na. Alenpen nu hin ji jong anei tan. Tua hi pasal alenpen hin tukum hi 12 asim ding. Abanna nu hin board exam class 10 tukum a hi exam tou ding ahi. Abanna pasal anina pa hi JNV a aumin. Abanna nu hin 5 asim ding. Aneopen hi class 2. Numei thum pasal thum kanei. Henge, kipa me, hiche chu nangma insung thusim dolna akicheh thei pen a nahin sei chu hintin. Pu Mangboi hi mi jouse aneo a pat alen chan gei kihe ahin, tunia hi kei jong athu a kajah tho ahin, na insung kahin chonlut in na. Pathen in damna eipeh lhonin, nang tahsa dam a nama kijong. Hitia kihoulim thei a i um pa Pathen jal hijeh chun na, Pathen thangvahna pe hitin tu hi. Thudoh ho hi ahung kisem hiche hi ban nei chan ana ve khom hitin na. Nomtah a toh kong kihoulim tah a kihou ding bou ve na. Tuna masapen a hin naloipa L.S. Mangboi kiti mi jousen ahet ahin, ahin amin tah hi kihet lou hin na. Amin tah hi ipi ham ti hin sei kit un na lai kah chu. Ama hi amin tah hi Seikhomang hin. L hin phung sunga phung khaina um hin. L hin Lhungdim lah a Lhunglhou te tina hin. Acha, acha. S hi la amin lhung Seikhomang chu hitan, Mangboi Lhungdim ta. Aphung Lhungdim lah a Lhunglhou toh. Amin lhung Seikhomang chu alah a, LS ta hi na, Mangboi Lhungdim ta koi. Hiche hi Ipi ham, min alias tah het vang a chu amin tah helou jong hi tamtah kium ding ahin. Chulai kah chu iga kidoh hin tin tuhin, abana hin, naloipa hi tuchung Meitei gal na, igal uva hi thina toh ahi ti hi mi jousen kihe hin. Athusim jong hi mun chom chom a naseina jong anom tan tin. Ahijongle tunia hiche Golui-Muchi a kona hi, naloipa athi umchan dol ahin, chukit tengle athi a pat a, ipi ham, ama kin kichai chan gei pa, athusim kicheh thei pen dingin na, hin seina chun na, kipah min ti o. Ama hi gal kipatna hi Lamka langa umlou ahin na. Lenchung ho toh, Kuki Anglo War atiu ham, hiche chu masang lai ipu ipa te kivonna bep bep ma hi, von hong a kikhui uva. Hita chu thihnang ho na gam har tah kihol lang toh a Chassad area lang Maokot gam a ho. Hiche film hi abuipiu lai tah uva hi gal hung kipan ahin. Chijeh in ama jong in a aumpon ahivangin gal ahung kipat jou jou va hi Lamka lang an jut uva, tua Naga ho khu langa hi an pel uva, hung lhung nana u ahin. Ahung lhun a pat hin, ama hi thal la buipi jingin na. Kei hin kaha seipin chu ipi ham tile, nang Pathen in napeh talent hi la sem lang ahin, na la lang ahin. Gal kapna langa Pathen in talent napepoi. Chijeh chun, chilanga hin lunglut hih in na. Amonga jong in chen khosah jong mi phah jou lou hih in. Hichan hi genthei tah hin khoiman u hin, chilanga hin ha lunglut hih in ti hi ken kaha seipin in, ahivangin jan le la sem jin sun le hiti chun thal ho abuipi in. Chomkhat jong hi kichol lou beh a na. Hita hi hin khoman ahin. Jan khat dih dih hi kakinah hon chu. Ama thi masanga sanga thi jou va hi athusim kaha het jo chu. Ami la sem ahi jeh a chu studio a na. Tuni la man la khum de tile kei chu katahsan san jing chu ahivanga chu. Dampi lang kihelou. Ikhat Khuiring tak lang na, hilang kithei lou. Suhnu lang kihelou. Lang nga na chu nilhei dan hi chu. In kihelou. Ahivang chu ei chun la khum ahe ta lungmong sel a kium. Chu hi thi jou va na loi ho na seina kahi. Nilhah khat jong hi khojin kona hi chi go a kada hin. Hiche hi athi kon chat ahitan. Akisuhkhah ni hi 30 August ahin. 29 nilhah hi kakhamdoh hi. Kakhamdoh a thal jong hi keiman kasel a. Insung langa kaselna room kot jong chu achut lhah leu chu. Val na. Chea hi ipi sei ham tile. Ken mi a dia la kasem ahipoi ti chu ama. Ken mi toh di kasei ngaipoi. Hoilai mun hijongle. Ken katoh masatna na. Aban le kasem ahi ti chu. Chea nam la hijat kasem hi mi a dia kasem ahipoi. Keima tah a pan la dinga kakisem ahi ati ta chu. Chijeh in ajing hin kaumlou kah a nache ta chu. Kasei jongle nompoi ti ahet jeh chun kaumlou kah hin nache. Sun keiho hi dharna katou hin thuboi laitah a gal khoh laitah ahin. Baro makhai dung hin in kol in. Kache tai ti chu. Kahet louva che vanga chu lungthim hi nomlou na. Ti sian ten, eiho gari a che de ti jeh u chun kada thei pon kache tai ti. Kei jong hin kagel chu. Athanop behseh jeh a chu. Ijo le ba, gangtah in hung nung hung in kiti le, vangse khante ta hina. Inge, inge apha e nache u jongle na. Akhoh poi kati. Hita chu kakihou hon le. Ki dharna tou kikhan ta. Ama hin dharna katou ding le gari a ithah a ilah hi chu. Kei ithah jou phat le ama mun chom langa dharna hita chu um ji hin. Kei hi kianga timui pha kachen lai u hin. Lal tah lam tou kakal peh tah tong lal viang sa khu. Hi phone hung in tin ama hi chu 3:50 ho hi vet ta. Nilhah lang na. Ahi kala in tin la kahung kile diu ahitai, ana lunggim hih in. Thu aboi mama jing in thal gin jong upai aumpoi. Kahung gei kha ahile, nilhah le kaikhomna taona na phong in lang. Hin ati chu, henge, henge. Nang jong taona di hin lap go tei in katipi. Hita chu kakihou hon in kalhun chu, chapang teni, alen teni jong Mizoram a aum lai ahi jeh a chu, aneo teni bou toh kahiu le. An kahon a kakisil jou hi towel a hi kalu katom a, insunga hi kagalut na katao pet tah hi. Keima phone jong hilou kakhut teu. Phone chu chulai chu duty jong kho khat na mi ni ni tah kilha ji hin na. Ama phat jong hi mong mong louva hi gache hi ama hi. Athanop dan, angailut dan chu, hichan gei chu hichu. Hiche duty a che teni khat pa jinu hin phone ahin choi a, hung lhai hi kamu chu o, window a pat na hi. Chea hi thuboi khat hi um ahi ti chu kalungthim a kagel ahivang chu. Kei chu inpi uvin tin kalah le. Akisukha thu chu ahin sei u. Kei hin akisukha ti vai, hoilai ham kati le ta chu. Na atahsa lah hi hoilai ham kati le, alu ahi ti chu. Alu ahi tia pat na hi district lang hin dal uvin atiu. Chuphat na chu kei jong kalu chu kakithih hol in tin sum jong hi 240 ha khat bou kanei u ahi. Ahile chena ding gari la kinei lou, chuphat tah hin tua eikihou pet pet in kipa thu jong kasei nom in. Teising ho na, Thangboi, Kamminthang hin phone in, eibol chu, heu, ipi a nache ding ham ati. Chena ding jong kanei hih e Thangboi kati le. Keima napo nange. Kahung lah ding nahi ati. Ahi chuphat tah hi phone ding la kihelou, kati Lenpin pa chapa, ka upa pa ho ka call a. District langa hung uvin. District lang hin dal tauvin, hitabang bang thu aging tai kati. Kei sanga amaho ana malhun tau, Thangboi chu neipoh a kalhun u chu, kei kalhun a mi hospital lei tur chu mi dim jing ta chu. Min alungset mong mong chu he u hi na. Min angailut mong mong intin. Min hibanga ingailut lhon chu kei jong chunia chu kamu chu. La mipi chu kehbut hilou chu. Ale ambulance hi hung lhung nailou, kingah hi chu, akisukha ho hin po hi. Akisukha bompi pa Richard hi. Kei hin ambulance khat ahung lhun lhun a hi kangah leu ta chu, kangah u le. Richard joh hi hi chu. Chuphat na ahung nukhah thei a le chance aum e ti chu keima kigelna chu. Ahung nukhah thei a, serious a le hung masa ding hin. Ahung nukhah jep ma hile ama hi a-ol jep hinante ti chu kakinepna na. Ale a second na ama hung lhun chu. Ei jong ithamsah lou, aloite ho, Lenchung hija, John Guite hija na. Amahon adop mo chu asunga kot akha leu ta chu. Kot akha u le kilut thei lou, hung ipi pi hijongle hung lut nai hih uvin atiu. Asunga chu khatvei kichai dan ta chu mi. Anunga sei u le. Ni ama chu abil sah lai tah hija na. Cha chu dressing abol uva, avon ho akhelpi pet tah uva hi kichai a akou kha hon dan chu, anunga chu sei hon le. Ei chu ilut lou jeh a kihelou va chu hung thah hai doh kit na. Ahin puh doh kit nu le. CT scan lah dia, ahat doh le, kei le tua lasanu Ngainu hi. Angainu hi chomkhat chang bi lou chu, ama dia agang chu. Kei ani kahi na. Keini jong kache got na Lenchung in sen kitai sen kit hon na. Nangho hung angai poi, kei ka um a le lungmong in iti hi chu, chu chung hin. Kisa gim hi, lungmong sel le nom in kei ka um nai ati phat na chu. Atol doh kit nu le. Eta chu kingah kit ta. Ahung lhun u chu, chilanga chu tua ahung lhun a koina lang va koi va hi. Kot akha vang va chu akhat langa ho kavel a kagalut hi chu kei. Kagalut na ahai ho, aumchan ho chu kavet na. Cha chu ICU a atol lut va hi kei chu phatah a ilutsah beh mu hi chu. Ilutsah va hi kei hin adang kabol lou pu chu. Akisuhkhah na chu kavet in le athi hi lung lung jing nalai chu. Lung in tin kei hin aipoi chung pung 4 dunga kisukha ana. Tuchan chan a hita thi akan lou hi ipi ti ham kati ta chu. Iti hithei mong mong ding ham na. Chi hi Pathen sei ne kati le. Cha chu abilkol a hi ha pen a ka pen a kakou chu. Ajah lou. Alhuh hi kichim lou hi di dan ta chu ama hi asung lang na asukha. Le CT scan result a chu hing lou ding ahi ti chu amahon ahet soh kei u chu. Koiman kei seipeh lou chu. Chipet tah hi koi ha khat hi hung amel jong kahet lou. A CT scan result chu asei chu. Ale Richard chu la koma chu peng peng jing hi chu, anet chu athoh lal. He u chu anai e jong ati lou. Thip chan a hi nom tah a hai hi chu. Anat mong mong seilou chu. Ahile, akhu hetna hi na, asuhkhah mong mong hi di dan ta chu. Ahivang a kei hin, kakinep nep jing chu. Achu doctor pa hung a, akisuhkhah na chu ahin lhep lhah uva, thah khui kit u na. Akhui hung chu anai jong ati lou chu. Kei jong hoitah a koma ka um a. Achu athah tumpi kit u chu ahile. Bai, mi chu, mi chu, ama umna chu abo jing u na. ICU a chu la koima lut di phal lou. Chomkhat kei beh hi hin sol doh ve nati phat uva chu. Kot eihonpi u chu kache chu. Mi hi line a hita kigol chu. Ajinu hung potdoh re ti phat uva chu. Chibai bol jouse chun 500 toh eipeh tha peh u chu. Koi koi ahi jong kahet lou. Chuni jan seh seh a chu 15,000 lang eipeh doh u chu. La kanung lut kit. Ahi, doctor hi gin hung lut na aman jong hoitah a che chu. Keh khat nin napodoh gang pouve atiu na. Keh khat nin lenna nagong pouve atiu. Oh, ami jouse chun ichuti bol jing u kiu chu. Akijen gang na ding chu angaito uva hi doctor pa hi kei in kou va kache a hi doctor pa hin asei chu. Nang thu thu hi. Tua hi 42 hours phat anei e ti chu. Ipi dia kajou kasei ding ham na. Pungkal 42 sunga hi, alu hi operation ibol thei uva, alu sunga mei, bamhal ho hi na, ilahdoh thei uva le hing ding. Hiche sunga chu Guwahati ilhut man lou uva le na. Boi ding hi lenna jong kineppi hih in, ajeh chu ama alhuh lang ahi jeh hin up down hi apum dou thei lou ding hi. Ikhatna dingin na nom jo in iti chu. Ken ipi dia nang sei kanel ding ham doctor. Sir nang thu thu ahi na. Nang doctor nahin hiti le pha ding ahi ti chu kei kadan a. Complain kabolna dia umpoi nang thu thu ahi kanti phat na hi. Sui in kaisah uva. Ambulance jong chu ahoi pen pen Lamka sunga dinga nursing home ten achoh thah sah u. Hichu chu ama puhna dia hi ahin phal kit u hichu. Mipi chu hita hi vo akisen loi, apeng loi na. Lamkai ho oimo loi ata chu um ta, lamkai ho mi upai neilou chu gal lai ahi jeh a chu. Chu jouse chu ken asah lha kahet them chu na. Koima chunga themmo kachan lou. Mi joh ni ngailut dan pa chu kei joh question kakibol chu. Ipi kahi hon a min hibanga hi ngailut hon ham ti chu kagel chu. Lai hi kium um le kibui ding ahi ti phat uva kei kel ten atoldoh u chu complex mai a khanga u le. Uva chu mi jouse chung kitoldoh kit na. La chu kanao tua district headquarter la Pastor Seiginmang khu kapa neo chapa. Mang neo khun taona mana kiang hoitah a kalut na. Nao aneopin chu dalhah thei ahilou jeh a chu taona hoitah a kahin manpin tin. Kakan lhah a kahung doh. Achea chu ka u, ka upa pau toh mi min le Ngamboi ajui uva. Kipatdoh uva cheu ta chu. Ala athi chan hin sei nge na. Hichea hi ache u hi keiho hin, miho hin result chu ahet le. Alhuh lah hi, bamhal hi titi hi sagi lang um hi chu. Tua anunga lima jong kakoi, kakikoi na hi me. Hoitah a sopdoh ding na. Koi ding kati hi ja. Ama thil ho mong mong hi phat khat le. Koi tup ding tia hi na ka phone na hi kakoi hi. Hiche khu ipi ti hin mong mong ding ham thil hithei hilou. Mi alhuh a chu lut pai jal a akang lah a khu neocha cha hi sagi lang um hi chu. Hiche jeh a chu akhu hetna pang hi chu banga ana ding hong chu anat lam ahet lou hi ding dan chu. Ahivanga chu kei chu ipi dia hiche result kahet lou jeh a chu kakinep nep jing chu. Keiho hin in lang kahung kile tau. Jan khovah a katou chu jingkah hi devotion kache a taona kanei chu. Pathen nang thu thu ahi na, kei hinkho jong kei sip thei ahipoi. Ahivangin nang thu thu ahi, ahilang, ahivangin kei dei chu ahi ahile. Khuti tah a natong thei in um hih jongle na, insunga aum a, lhai le le thei te hih jongle, achate chunga vaihom beh a pang thei nalai le ti hi, ken kadei chu ahi, ahivangin nangin, hoilai a chun kikoi le pha nasah ham. Nang thu thu hi tai Pathen koma kaga kilhan in tin. Kahung. Ahita chu kasei vanga chu kanop kit lou hi chu. Athi ding momo chu kigel thei lou chu. Kahung lhun a pat na hi phone ahung le. Ahile ka in u pung 8 lang hung hita, Lenchung chu ka phone phone jing, achi ho sese number ho chu ka call. Khat chang ki call doh lou, Lenchung hi ka call doh pen. Achu chulai tah net kikhah kit na. Ai, Lenchung hin, ima thu um poi ati ti jing ta chu. Le chia in na hi leitol a hi mi khovel gollhang ho. Ima ma bol dia hung ta. Ei hi in kihe lou. Ahi chi pat tah hi ka u te Songja ka u te kho. Ni kho hung in tin maicham a sim hon chu ka ngai le i tilkhou na chu. Meithai hin khu man di dan na. Chan chunga lung oi di dan ho hi. Asei, amaho hin hesa hung u hi di ta. Lampi a bui a hung kileo ta chu. Ala thusei chu ka ngai le. Lungmon na na, lhamon na thu ngan asei hi chu. Ngai jou va hi ka phone ka la a, Lenchung ka phone chu. Adih cha sei ven ka ti ta chu. Adih cha sei ven na. Nangin na sei ta ka a, ka tahsan lou re ka ti chu Lenchung koma. Nangin ahi mong mong tai na ti phat la ka nop bep de ka ti chu. Adih cha ni seipeh ven ka ti ta chu. Ka no tho ta chu. Ahi chi jou chomkhat jou va hi taona ka man kah va hi ka phone chu hung in tin. Ka u Hatboi hin ala a pam langa chi le ahi tai, ahi nai na. Tarpaulin hong ka sung ta ve an tiu ta chu. Ahi jou va chu ka chate hung hi achu chi ni jan a aneo te ni jong apu te ana kipoh lha uva. Kei chu district langa ka chi je. Amahon in hung lhung chat. Kei hong athu ka het cheh chat nu. Va chu iti kisei dam, tehse hon salam in atha na, ti tabang a kho. Tula chu hita chu ka chate toh ka kau chu. Ale chuti kimu um a hithei hi kit talou na. Ti chun phone hung kit ta, in langa kan pu diu ham. Na, complex a ka koi diu tam ti. Kei hin, in na pu ngai poi ka ti chu. Lamkai ho ka suhgim nom poi. KKL complex a program um ding ahi le, vachon koi jing uvin na. Keiho joh hung tavinge ka ti ta chu. Ka tin tin va chu ka u te gari a chu kholang joh ka dal u le. Mi vo lampi a chu, a Richard jong chu jingkah a pu u hi ja, ama jong lampi a bei he u bei masa, ama ahung kile uva, amani chu anung pu kit u hi chu thakhat na. Lam tin changa min pu nan khu kit jeh a chu tema hung lhung lou. Keiho joh chu ka lhun masan. La chu ka ngah uva. Hichan chu athi dan na. Thusim ka het sun. Hiche, hiche tabang thusim ho hi, ipi ti sei ding ham, mun tamtah hi ka kisei thei lou ahi na, nangin jong hitabang lunggel ngaito sei dinga platform tamtah nei thei lou na jong tamtah. Hichu, hichu. Hi a chu tuna hi nang koma hung kihou ngai hiche thusim ho chu amang thei lou beh dinga koi ding deisahna chu na. Hiche a kona ka mudoh kha chu ipi ham tile, mihem hi ngailutna na, tua Alex Mangboi Pathen in apehna lam hi ipi ham tile, nam ngailutna ahi na. Tua aman aseina a chun, hiche na kasem hi, mi a dinga kasem, keiman katoh ding ahi ti pa chu, ama hin ana molso in na. Ti pa hi, tuni chan geiya ti, athusim pa hi, eiho thusim a hi kisumang thei talou ding na, um jen ding ding ahi tan. Hichu, chun hi sa in tin tuhin, ama hi, tua, ati akhang tau te chapang chan gei in ahet ni, igam hilou ham ti lai na, ama hi, hiche lai hi, iti a ahin sem ham, athi masanga sem ham, ipi ti ham na. Ahin hiche hi, ahung kijah doh chun, keiho jong hin taona kamang jiuvin. Ka kholang uva khun taona kaman u. Hiche la ahung su ni, ahung su jou a hi, houin sunga kalha uva na. Hiche igam hilou ham ti hi, houin sunga kalha uva, taona kanei u chu. Hichan geiya chu hiche la hin mi acho tho uva na. Chuin ipi ham mi jouse hi, kitilkhouna lungthim khat ape chu hiche la hin. Ahile hiche ala sem hi nangin athusim dol hi na, nemchan het dan khat sei le chun na, kipah in ti o. Hiche la hi asem ni jan jong hi hoitah a kahet ahin na. Ama hin ju thip va thip ati khat ana sei ji chu. Hichun imacha kigel lou na. Chijeh a kahinkho hun hi gentheina ngan hi chu. Chijeh hin, Hi kasei ji chu me, kachate koma. Thusim hi lekhabu khat na jih ding ti hi kalungtup ahin na kabol doh nailou hin. Amau insung kiti le, ama kom kalhun a pat na thusim hi phatecha jih doh ding ti hi. Kalungtup khat ahin. Hiche kathi nung le kachate jah a nasim diu kanu hin. Ka insung uva dei chan a pan ala am ti hi na. Nahetna diuva kabol le kati bang hin. Abol jouse hi thusim hi chu he u hi. Jan khat hi kei jong kaimut na. Mi ama hi khovah kon. Jan 12 dunga kipan a na. La sim mi thip chat na phat na hin kipan ji hi chu. Jan khat kei jong kaimut thei louvin tin. Keyboard gin ho le la sim hi, hiche la hi hit, hung hit ding ahi ti hi. Kei jong kalupna kagel le chu. Kagel hi le, ajing nilhah hi. Hiche hi gal masanga sim hi chu. Tua ka diary a khun um in tin na. Kahet khin lou le 2023 March na, March lha hi vet ta. March date ijat ham khat chu ka koina chu kei jong. Ala noh nang kho ji in tin na. Gal masang ahi. Kei jong hi numei hi kilungthim se ji kahet chu o. Koina sah sah dam ti chu kaboipi le hi chu, okay. Koina sah sah dam kati le. Kaimut hon a hi, ajing a thai lang a hi. Kei hin, kanungsa ngailou le, kamajon te khat vang hin na. Hiche la sa pen pen hin, ahitpi ding ahi ti kahet hi chu. Tua kikhen thei hi poi, la, Joyce Lamnunnem in. Ala khu jat nam vanga hiche bou khu chu ahinpi na, kiti le. Pathen la ho sanga hit jo hi chu. Hoineilam jong nang laijon, kei laijon na, amin thanpi chu. Hiche gam hilou ham hi, asa pen pen hin, amin phaopi ding ti chu kahet jeh ahi. Ngainu nasah sah dem, kati kit na. Bang le kalhunna te lhungdim ho na, la sa khat um chu Songgel ho, Sonu. Ai chu kagel le. Nang gel chu hi mong mong lou re ti chu. Ipi diam kati le. Hiche nam la hi in na. Kipumkhatna dia kasim hin. Tribe jouse a khat khat kahol khom dia bon va sa diu ahi ti ta chu. Kagel lou beh a eidonbut chu. Kei jong hi, vo, apha behseh e, ahoi vale nalunggel chu kati chu. Ahoi behseh e. Koima khantum umlouva na. Bonchauva ta chu. Na, nangho a keiho a ti umlou hi la na, hita hi la sa them jousen. Kilungtoh tah a sah khom nati chu. Kadei behseh e, nalunggel ahoi vale katia kapachat hi chu. Ahile jeh hi Lalparjo hi, amasapen a kahet khel lou le, Lalparjo koma hi asei a. Mi a tribe dungjuia ahin chomtup dia hi ama ngansi hi chu. Ama ngansi a. Hiche jong chu ipi nasei ja, hiche jouva chu khulanga film bol a che kit na. Ahung lhun le. Kei hin hi, ahi, hiche la hi. A sponsor di jong. Midang la chu min ahung kisemsah le. Shooting na ding hen lang na. Studio charge jong le mi ama man kipohdoh ta chu. Hiche chu keini a kona deisah hon asah ding ahi jeh a chu. Keinin sum le pai kapohdoh ngai kit ta chu. Asem man jong kimu lou ti hi ta chu na. Ahile hiche hi sponsor di hi kahol lhon le kimu jou lou hi chu. Ada da ti Muipha kachenna haosate chapa Seimilin ho. Anom dan hi chu. Napan ding ahi mo tia. Le he gang sumpa nahol in ken sa tange, kei pang tange mo ti ta chu. Ahi chu phatna chu studio charge ho na chu Lilin khon a, anunga se he ni kagang hi kaden kagel ji le kakipah e ti chu. Kana da kei chu na. Pangin hichea kana pan hi kakipah e ti chu. Ale ta chan bol le. Kilhadoh nailou hi chu gal hung lhung ta. Gal ahung lhun phat na hi bang kah kah hi ahin lhau le na. Ki release nailou. Kei hin kasei chu igenthei behseh hon e, naloi napai te ho, ji ho, khovel lang. Kagentheina jong hi namu lou ham na. Chapang hijat. Chila vang hoitah in release bol u tin, eini jong themkhat beh phatchompi te. Kati, katia kakikut lhon le, gal ahung lhun phat na chu, kimu lhadoh ta chu. Keini a dia chu phatchomna imacha umlou chu. Ahivanga chu Pathen in amanchah a. Ama hin NC Doungel in asei chu. Mang, Mangboi, nang hi Pathen in nam la simna napeh hi keihon kanei pou, keiho ipe pouve ti jeng chu ama. Nam la kiti popo hi Pathen in ajat chom beh a nang napeh ahi ti chu. Chijeh in NC Doungel athi ni chun kakoma Mangboi thusei hih uvin ati chu. Apohnat val na. Ama hi mi kineosah chu ahi u hi, hibanga kagel le kalunghang ji chu kei hi. Nam la hi Pathen in apeh talent mong mong na. Mi jong kei hin ipi kasam tile. Football peh them pa jong football peh a kivah ahi na. Service nei pang a service office a tou jeh a chu lo san ahi. La sim pang chu la sim man a kivah ding ahi. Hi chu ken kachepi. Ahivang ama chun akoma mi agen ahahsatna sei le, asim man peh da jing tang. Chuchu khankho, khankho, khankho ahi matha hi chu. Chijeh a kei jong gentheina tinchang kathoh chu. Ahivanga Pathen hin ilungthim u bou hi adei hintin, kineosah tah a hinkho manpa hin na. Agel lou lou la, hit tah tah Pathen in apeh chu ama hi. Ale, gamsung uva hibanga hung minthan a. Athi kon tah a thusim hoitah na. La hoitah a semdoh a dalhah pa hi. Kagel le, amasanga chu kalung oi lou tua hi kakipapi chu. Kalung oi. Hiche hi, hichan chu na. Hiche la dang tamtah ho chu um jongle. Hiche gam hilou ham hung kondohna thusim chu na. Hiche chu, hiche jeh a jong hi, ithia naote ho jong kihekhel dih dih chu. Ama la sem hi, hit val ti ding ham na, valin. Kideisah ngen kihisah na. Amahon jong kideisah to na. Ahivanga hiche ho jong chu, ama hin nao lasa ho jouse jong hi apenpi asopi tabanga agel intin. Ahethem lou hong kang kang a hil them a hita hi. Adalhah ti ding. Hiche la chungchang hichan chu. Henge. Hiche chu kha isei lona pa hi ipi ham itile, mi tamtah hin hiche hi akena ding sa jong kichom theina la hung pang ta na. Akimusol ding sa jong chu hung pang khom thei la khat na hung pan pa hi, inam sung uva dinga hitabanga hi mi kaiman thei la semdoh hi um behseh poi kiti, kisei khel lou ding hin na. Pathen in vang hin ama dinga hi athi nung tun amel um ti hijongle hiche la hi akisah pou le ama mel hi lang jing dan kilang. Pathen thilbol khat hi in na. Hichan chu ni sa tin tuhin abana hin hiche kit le hin. Tulai tah hin na. Pu Mangboi naloipa hi la athina hi sot ahitan. Hiche lai kikah hi insung hi ipi ti manage nakibol a na, anu man hin ipi natoh ham na ti hi nasei lou. Kasei banga chu keini hi, he u hin a talent hi kivahna nei thei lou na. Mi jouse akhoto intin angailut. Ama sanga genthei jo khat amu jongle anei chu hop jing hi incheng thei lou chu. Gentheina hi nikhat na jong kasei jou lou ding chu. Genthei dan dan hin na ama kom kalhun a pat na hi. Chijeh hin in jong kanei lou chu. Athi a hi. Mi in a ka um u hi chu. Chijeh a chu eia dia chu ilunggel chu ti ase hon thangvan jol a aleng e kiti chu hijeng chu. Van le lei a kikhai hi chu na. In beh ang chu eima in hile na. Lungmong sel a kikap thei ding chu. Mi in a i um lai tah hitabang kituh kit na. Ahi, ahile, film ho ima ma ho bol jeh uva chu ilanga keiho lha lha i dalhah u le na, bet le tham jong ijat ham khat kinei hi chu. Chuche kisuhkhah nia 240 ham kinei chu. Ai, ama hung thi hi. Kei jong kagel ji le na, Pathen hin o, ipi dia hibanga hi ingailut ham. Ingailut hon ham ti. Athi nia kipat na hi kajou kasei lou. 31 August 2023 a pat na hi December tah a hi niseh a hi visit hung chu. Ni pet lou beh ahi. Group khat na hung lou khat la khat mi mala na ta chu. Ale Mangtaithul hin interview hung bol na. Hung bol hi chu ama hin kalunggel jouse seidoh sah in tin. He u hi tabang mi ham na. Sakap mi ahi ho, sakap jat ho gege kana sei chu um vet ta. Vakon a kha man ka account hi an the, in tahdoh pi le. Koi, koi ham phone jong hi thip man lou chu. Min alungset. Atahbeh a kasei, kakisei phat lou chu me. Aji hi ham mo belbul khat hile. Ahinkho thusim jong hitin seidoh thei hi vet ta. Ama jong vangpha kasah chu. Kei mi lungchang khoh kai ja. Ka mi hina mong mong hi thil mial chih hat kai chu. Imacha kahi lou, ahivanga kachenna jouse hi secretary lang katuh hi chu. Pathen houna nute langa jong na. Chijeh a hi, ahinkho thusim kakichen hon a pat na tu hin sei lang, eu jala kasei lha de chu. Itobang mi ham, ti hi hoitah a Mangtai Thulen interview bol a hi. Phatah a kajan chu. Ajeh chu kei, aji kei ja jou kasei lou chu. Kamu mong mong, ahina kahet mong mong bou kasei hi chu. Ahinkho manna. Chea kon a hi nasatah a Pathen in jong ahin manchah intin. Aman kala sim chu kajui ding ahi ti chu achepi hi chu. Chijeh a chu naji nacha sanga nala sim najui a nampi nangailutna nathi tai kati hi chu. Nang pasal hiti ding mong nahi kati jeng bou chu kei chu. Akitepna molso nang nahi kati. Chijeh a hi kapohnat nau na hethem lou ho vang hi na kasah jiu hi. Hichea pat hin kasei bang chu mi hi mo ilungset hon hi. Kei kahoulim kangai in tia keima pinna kanu le kapa phone jong tamtah um chu. Chanu hitobang nanei atiu na. Kei hin ahinkho thusim hoitah a kana sut ni nahile. Aman nampi a dia pan alah toh kituh chat hi chu. Ken a thusim kasei le ama lunggel le apan lah dan, athi dan jong hi pasal thi a thi chu. Hiche hi alhuh ngan changa hi nam khankho dinga gel a la tamtah ajih chu kitoh nai neilou vang vang. Angaito nalai tah hi kisuhkhah kit chu. Kalung na chimseh ne kiti le kaji chu kadeimo na hi hi a. Nampi angailut pa hin na. Hiche tatoh hin vo ipi nasei ham, account nga chu la 500, 1000 na, 2000, 3000, 4000, 5000 tah hi. Account nga hi niseh a sum hung lut. Manchester City lang ho gei gei in thot nu chu. Jat dang nam dang ho jong. Min alang a kilha liu ho na. Mi ei mi khat tou chu ama story chu asei a le. Ilungset leu chu. Hita hi ina visit an chang chu la be be nga kaset nu. O Pathen, ipi ti ham na kati chu ken. Ipi ti a Pathen hin hibanga hi ingailut hon ham ti kagel gel a hile. Ka inneipu hin adam laiya atoh phat ga hi kana jou poi na. Kei imacha kahi poi na. Kei hi mipha jong kahi poi na. Ama toh ga hi, ama jal a phatthei kachan hi ti, kajipa hi kachoi sang sang jeng chu. Le chea kona chu, ipi jou kisei ding ham. Pet le tham ho jong ijat ham khat cha jong kadoh ma. Kasah na. La hi chenna ding in ho jong hi kahung kigo na ning ka kisei le sao ding hi ja. In mun ho kan vet nin tin. Kanei kham kham a chu na. In mun ho kan vet na. Chulai in mun hi lakh 3 na. Lakh 6 ding hin. Haosate kachenna haosate kapa kei dia kanungsang ahin. Tulai chaga le meithai hi apu ten asindoh e, ti chu kapu J Lhungdim, M Sunggil haosapu, ho Lhungdim chih chih e vang katehpi jong Lhungdim ahin na ama nungsang hi. Kapun hiche asei chu kakipehchah kheh ta chu. Chea chu keima kalhunna langa um leng, kalhasetna jong na um maithei, kakipana jong um ding ahin, ahivanga chu, chaga le meithai hi apu ten asindoh e ti thuchih khat aum e ati chu kapu. Chijeh a chu. Akhoh poi, nahon nanop pou le na. Nahon neisun pou le kei jong kaumna nom nom a kaum thei hita lai. Hi kan lah ta chu. Min ikithopina ho kakhol khom hoa chu. Lakh 3 a kan lah a foundation kapat dia hi, kasopi ho, nite ho, kanaote ho, ijat ham khat koma kache a, cement a pang loi na. Ta, Boijang lamkaina hi Boijang in release kibol nia i gam hilou ham ti a ki release nia. Ta Runi Jangkholun S Gamnomjang a Lulun hi chief guest a kou, guest a kou va sum na pe lou ding in sah phat le pan na lah ahi ati pi u. A Lulun toh ka hung kihou mat uva. Ka hung kitho uva asa ahi. Foundation ho hi Lulun in song, leingoi na. Keiman ka choh jong um, aman atam jo hi hung thah pi lei na. Ijakai hung bol pi a mistri thaman ho chu keiman ka pe a ka nei chu ka jah nalai chu. In mun ka lah jou va jong hi. Ai ka hung kitho uva. Ale lhung chia foundation kichai. I jong sum kinei talou. Lhungdim insung kiloikhom a lai kena. Ho koma ka ga tauva. Joint artist ho, i mupi kham kham ho toh na. Lulun toh window kot ho, ka pa te ho, ka pa Ngamsei le ka nu Chongsi window kot ho a dia hi in panpi uva. Ka min phah jou lou, ka insahna pang jong hi na. Ka naote ho, Khailin te nin si thi ho jong an bol hon a. Hita hi, amun amun a hita hi. Ka pan khom uva, ka sah doh u chu. Ei chu jouse jong chu ipi jeh ham tile ka ji jal hi bou chu. Ka in neipu, a la sim hi min angai a la, lungset le chu, i khutu le jo na. Ama toh phat man ahi ka ti nom ahi na, tuni chan gei a jong hi ken. Kei imacha ka hi poi. Nang ka tong thei ta poi, ni vei lang operation ka hi tan na, na ham jong ka tong thei poi. Kei jeh a min i lungset noi pon, ka jipa jal a na, ka in neipu hin, adam lai a atoh ga hi tua ji chaten ka neh u hi, ti hi. Tuni chan a hi ama chunga hi kipa thu ka sei chim. Henge, chu mi i pu i pa ten na sei ma banga chu thi nunga na, kinepa hi dam lai a kitong hi ti banga chu na. Hiche chu ama adam lai a chu nangin na sit na kum tamtah um thei tin na. Chun, a la sim a kivah thei poi, a ja kun neh le chah kihol thei poi, ti tamtah nom jong le athi ni kun chu vang chun tuna hiche in ho ahi in, chukit teng le abet le tham ho jouse athi jou na kisah pa hi, hiche hi i pu i pa te thusei, thuchih chu guilhun na khat chu hin na. Hiche chu nam mipi jouse jong hin akigel khoh in akingailu e ti pa chu hiche nan seina kun chu i hedoh uvin na. Hichun tunia LS Mangboi ama um ti hi jong le aji achate ho ngailu a kithopi a chu jouse hiche Golui Muchi YouTube channel min jong na kipa thu ahin sei in. Tuhin abana hin ana che kit le tuchung i gal uva hi, Pu LS Mangboi na loipa jong thina na toh hi in. Ahin tunaicha in, date 4 in chun Manipur government formation a hi Kuki chapa chanu na ana pang ta. Hiche hi tunia hitobanga hiche gal a aji acha toh kikhen a, ahilou ahile chun acha ngai tah thi a, hiche hin ipi lungthim agel dem? Hiche pa hi nang nga kona hi hitobanga i lamkai te ho in Manipur kivaihomna aga jop pau hi na lungthim a ipi um ham na chu chomcha in sei le chun o. Tulai thuging ho hi kei jong ka loite ho na sei hi in ijouvin jo. Naote ho, tuchung gal a thi meithai ho lah hi, keiho hi ahen loi langin ka pang uvin. Naote ho alung na jiuvin na. Ipi bol diu ham atiu jan lha ong chu group ma hi bang si su uvin. Ka gel chu ken. I nampiu hi vangse kasah jin na. Hitobang chance ho hi sum le pai le ka status a jong kan koi. Ka status jong chu mi tamtah na kilah doh in. Ka loi ten jong koi ve. Ken ka seipin chu ipi ham tile, gam le nam ngailutna jal a i ji puldou, cha le nao pul, nu le pa puldou hijat na man na. Hiche hi ipi dia panmun le sum le pai toh lheh ding i ngaito nalai u ham na. Chung Pathen in thu hin tan hen ka taona hi kati. Ka gel chu. Hichan chan a genthei tin chang i thoh uva. Ale, adang jong sei dang kati, kei ka inneipu seh seh jong hin, nampi apohnat dan dan hi athu a hi platform anei jou lou chu, ajeh chu ama lekha sim lou jong hi na, lungneo, dinmun dia nei lou jeh a hi la hi asei hi chu. Nang jong kei a nahi na, Kei jong nang laijon kahin, akikhen thei hipoi ti hi, aman kikhen lou di, kikhen lou di ti aha seipin chu ala sim jouse a. Hijeh a kasei banga chu, ken ban na, kaji chu nam la sima, mi a dia kasem ahipoi, atia, asei tabang banga aman jong, Karmi te meichanga thina to chu. Tunin kei kipe ing kating, kisai ing ting, kichom jong leng, ahung hing thei hitalou chu. Ahivang chu ken kalung oipi chu ipi ham katile, pasal nahi na. Pasal in isei tabanga hin de. Nampi a dinga hita hin kho manpa hi. Hethem jing u le na. Lamkai hi hanang koi hijongle. Eihetpi jing u hen. Anat hi atepi ding umlou chu. Anatna hi ipi ham. NC Doungel la sima hi nung na hi ma kisun tabang hi ti chu. Hichu kakigel ji chu. O, kei hi, dan hi kathi tokah a. Kachanga kaum di dan tahi o, atahtah dan ahitai. Kiti nalai hi chu tua jong hi. Kum 3 ho hung che vang a. Kitahsan ji nailou chu. Hitia hi kathi tokah kahin di dan tahi la. Ti. Seitam umlouva chu imitlhi hi chu o na, keiho a dia. Anat dan dan hi. Kei chu tua kaloi ti hong gamtin bol di ta. Thipbeh na um uvin kati chu. Hichan katu jong hi aphaseh nahi kati chu. Hichea hethem lou nam mi, nam lamkai hi henlang koi hijongle. Pap akipoh le kati jing hi. Pathen aume na, thu adih atan di Pathen aume. Hibanga eihon, tua hi ichaten henu tia ikou thei hi akalval hol hih uvin kati chu. Kum khat nin laiya kapranga duty in ikou uvin. Kei hin kasei chu o. Aneopin pa hin apa thi nia hi apum vet lou chu. Anu Hatboi, anu Lin chu akipamsah a. Ama hi hita hi asima, alu hita kikan chu na. Avet ngam lou chu, hita hi asima. Apa koma hi tou lou chu, anu Lin chu apuidoh a mun choma itou re he ti chu. Chua chu kum 5 hi chu o, aneopin pa hi. Ale kei hin ahipoi hin pui nouvin lim a khonung le vet dinga na. Alim a khatvei chang jao lou dei tai. Vei khat beh jaosah u te tahi. Kajol u chu anan an puilut nu chu amit asin chu. Amit asin in tin lim kilah na chu khatvei bou kilah chai chai ahi jam mang ta chu. Vapatna na lungchang a hin tua hi sei la. Kei papa tabanga ti le ta chu. Kal kakap de he ti chu alungchang a hi um chu. Chi duty hi jan hi chu. Kei hin, kei hi kei hung da thei le na. Kati ajeh chu kachapa neopin lunggel kahe chu. Ahi laiya pi te na ho kadalhah kache ahi. Phone in tuti bol lou chu kahung lhun le. In dala hita hi ikoi a. Kapa tabanga nahung thi de he ti chu. Kapa tabanga nahung thi de he. Ipi dia nache ham ati chu. Na, papa tabang nahung hi di kanom poi ti hita chu. Chapang neo ahi banga chu tuchan a hi lungthim a mang lou chu. Hiche ho hi ahet lou ham kati chu. Sum le pai achoi, ichoi u hi tonsotna di hilou pi chu. Na, tunia panmun sang la kitung ho jong tonsotna kitung di hilou pi chu. Christian kihi kin kajipa thi jouva interview hung bol uva, najipa that ho hi ipi nasei dem ti chu. Kangaidam e kati chu. Ajeh chu amahon Pathen anei lou hi. Eiho ban Pathen kinei a na. Kihi ti chu, amin Pathen neilouva, phat khat le kathi ding na, tonsot gam lhung ding kahi ti helou ho chu, chunga phu kalah a ipi a kan ding ham na, kasam a ipi a kan ding ham, kangaidam e kati. Tunia hi ipi dia kangaidam theilou ding ham tia le, nam lamkai, nampi sunga nu nao chapang thina manna toh a genthei tin chang thu ho, kana mitlhi lonna hepha louva hin khomang ho hi kangaidam lou re he kati. Ipi jeh in Christian insunga hung kondoh hiu chu la amaho jong na. Tunia numei chapang kibolna gimnei ho na. Aji ngaiya hin khomanga chapang chacha na. Ahi chepi chu themkhat anui jep mu jongle min sin nalai. Hiche tobang hinkho nei ho, acha lung kimu louva, a insung chang lhung louva hinkho mang ho, anu apa thina manna toh a chaga hinkho ijat um tau nampi sunga. Hiche ho apuhnat thei louva le, hoilai muna kitung jong le, kitung lhung lou ding ahi kati jeng chu kei chu. Van Pathen, hoitah a meithai jouse ti hih tau. Kei seh seh hoitah a mitlhi lunga Pathen koma kasei jongle, guilhung ding chu o. Na, hoilai chan a suh diu ham. Chujeh a chu ken kaloite koma, thip beh beh nom ven kati chu. Hichea hung lungdoh i mitlhi seh seh u jong adou jou lou diu ahi. I lunghanna le thilse kiseidoh nom e na. Alhung ding khat jong kidaldoh pi thei hi. Thip beh in um khen khen uvin lang hiuvin. Katipeh chu. Tua jong Pathen in eiho dinga lampi joh agon ahi na. Thipchatna hita lungmong sela i um tau na. I tamin kathu jong asei lou ham kum hijat na. Chita a i tiu na. Tua hung thah gindoh theina. Gapang ho chu langkhat a i gel le mi vangse hiuvin, eiho i vangpha uve kati chu. Tua hi thu hi hung thah gin kit na. Mi jouse lungthim hung sodoh ta chu. Hiva mi thum chu ha buipi lou ding, i kito diu na. Lung a pan in lah uva le. Tua hi i lhun diuva kagel chu. Kei kinepna joh a kanei chu. Chi Pathen thilgon joh hinte na. Chua chu chapang ho koma kasei chu janlhah group ma. Mo lunghan han hih uvin lang, thu mo sei sei hih uvin. Pathen in kei a dinga phajo agon ahi na. Chi jong um thei ahi, Pathen thilgon hi. Chijeh in tunin, a mi ho jeh in thu ngai mong sei hih uvin na. Hin, mi hiti a hinkho mang chu um jongle atam jo 100 lah a 99% hi eiho dinga ding nalai hi na. Eiho puhnatna hi, ahi, i hetpi u ahi. Mi tamtah lungsou a um ho jong khun eiho i ngailut u ahi na. Chijeh chun eihon thu i ha sei behseh uva le, eiho le eiho kikah ngai suhto thei u ahi. Chua chu chapang ho koma chu hita chu kasei ahivangin kagel chu ken leiset chunga hi mi chu ahi, hina mi nam kivaipohna nei soh kei na, Kukite hi iti mong mong ham, hitia hi hinkho i man u ham. Ti hi gel le, aneopin, angolpin in jong, khonung ding, i chate khang ding gel le na. Hahsa hi chu. Chijeh in hiche chance vang hi na, lhaso pote, sum le pai nei le gou ho jouse jong amangthah ding ahi bouve. Phat khat le tonsot gam lhung dinga i kinep u Christian chate hiuva hile na. Nampi kipana ding le, nampi kilungkhatna dinga, nam pankhomna ding le, nom i sahkhomna diu, i kipakhomna diu chu na. Kilungtuh tah a panlah phat hitalou ham na. Chijeh chun abolkhel ho jong, nabolkhel na dinge tin i khat pote. Pathen koma taopi a na, amahon jong. Alung an hei uva, eiho dinga lam hoitah hung kilhun lutna jong hi maithei ahi jeh hin. Mo lung neo pote, ahivanga kasei banga chu. Nu nao chapang kana le mitlhi lonna ho vang hi na. Koi tabang thu dihlouva, kei ka insung ka penkhompi hi henlang, koi hijongle, Kuki chate a dinga, thil phalou le thilse ngaito jouse hin, hiche mitlhi lonna pap vang hin na, apoh ding ahi ti kasei ngam e. Henge, hiche hin seilona pa hi ipi ham tile, tulai i political situation hi vet teng ahile hin, athi amang ho lungthim hi koimacha hin, cha gel lou dan kilang lou tan. Hia chu hiche tabang ho hi tunin, anjan in seina in, Meitei hon ipi gel ding ham, achu sing le Chaga hon ipi gel ding tam, Pagong hon ipi gel ding tam ti hi. Henge, hiche jouse chu ei lunggel a i gel a le i laina ahi. Ahin ta Pathen in vang hin thil khat vang got kit ding ham ti pa chu na. Hiche lai chu kinepna thu a nangin jong nahin sei in, ahin mi jouse vang kilaina ahi ti pa chu na. I seidoh nom chu hin tin, tuhin abana hi chaina lang thim a ding hin, tuhin, tuchung Meitei gal a thina manna toh ho, nute kiloikhomna khat, Chikim Meithai ti khat hi, form uve ti khat hi ka ga in na. Hiche chu ipi ti dol ham ahilou le, chila chu panmun i na tu kha ham ti vang chu, achom lam thei pen ding in na, kichih pen hin sei le chun kipa. Keiho jong hi, tamin ka kiheto pouvin na. Kei jong kum khat jou lang peh a hi, Chaga ho a dinga KKL ten, form khat ahin lhau le na. Chua chu sponsorship tabang. Chi kan lhaipi uva hi kahung kihetto hin. Phat ahung che che nai le. Keiho le keiho chu ikimu le kivou jang nat to na. Kalungset le. Ahile, kaloite atamjo ho hi, kei sanga chapang hi atamjo chu, chapang chacha hinkho aman ho chu kagel le. Kavou jang ana mong mong in na. Chijin ahivang ken kasei jin. Nalung neo lou diu ahi. Ai, ei chu ahenloi a kium ta chu. Ahile, ningkum kum lhun kon hin ahipoi eiho jong. Chulai tah hin kavangsetna kah u hin kaloinu Dodoi Vaiphei ho na. Laikang vai ahi, aji athina kah chu achapa khat hung thi kit hi chu damlou va. Chuphat hin group ma ahin sei u le, kapun asuh kei uvin. Midang in la ihetpi pouvin na, eiho ilunggel genthei kihet khompi ta chu, jani ni kato uva, kei kadam hih in kache pon, loite hon bel khat toh acho uvin, asum pon toh, ama chu aga vet u na, aga lhamon u. Va hi ahipoi, group ma hita hi, gangtah tah na, ikihou uva, ibol sang u hin, kiminvo hitin, na sum jong iti hol ding ham ti hi, ngaito taute kan ti phat u hin, kahung kisukhom uvin, kahung kilhen u le. Keiho lah dia henpin Umoi katiu, Changpikot lang ho hin na, Numjang ho ham. Ama chu president tabang in kan tung le. Kei chu vice president dia, khat abui le na, numei chu kibui hi chu. Ama phatseh a lhai jou lou de, kei chu anui dou dingin in koi uvin. Kei hin ima jong, nei koi hih uvin kati vangin anom pouvin. Vice chu ken katuh in, Behkim in secretary atuh in, information in Lalam na, Valpakot na Lalam chu hin. Lhilhing ho finance, Dodoi finance and treasurer hi Hoineo. Hita chu panmun neocha cha kahung kipe uva. Ken chunia chu kasei chu ipi ham tile. Kiloikhomna hi tia, mo kihisah ding hilou na. Tulai hi thil jouse hi ibol a le, achang chat chat na bol ding ahi. Tun jong, Chikim Meithai tina. Upa Boi in la khat in sempeh u chu, keiho mama, sponsor bol khat le ni um jongle, keihon jong sum katuh khom uvin. Chuchu shooting kan chai u le, abana Christmas lonlhia lonna ti khat na. In sempeh u hiche kachai u toh le, tua hi, la kiti mong mong shooting ding jong isei talou diu hi. Aval iche uva le min isei se thei u hi na. Meithai ho jong kium thim diu tile. Alhase ding chu koi ham eiho mama hiu hi. Tun jong ikiloikhomna hi, kakiloikhom tauve ta. Kihatsah ding hilou. Kiloikhomna min a chu namoh toh toh ding hilou na. Mo a eiho kah a damlou vei serious ho le thina manna toh ichate na. Eima insunga um ahile. Eiho beh kilhamonna dinga bel khat ham na ti chu resolution in kajih lha uvin na. Hiche a ding hin Christmas lonlhia lonna ti hi release bol u tin sum themkhat beh ikipat theina diu na, kihol taute tile. Alunglal tahtah ang kaum u ahivanga chu khat le ni tompanna jal chun kan lhaipi uvin ahile. Pathen lungset in, CFC Sunday School hall a khu kabol uva. Nam lamkai ho lah khat le ni kamin phah un. 70,000 ho na, kan mu chu. Expenditure ho kalah doh u le tu hin 40,000 above na, kanei u chu 40 hi keiho sunga jang nom nom chu. Sang som som a kapeh uva 2% a na, eiho sum mama hin. Thina manna toh um a le keiho a kona hi don don jing chu hahsa ta na. Chi interest ho a chu thil le lo chu adallut jat jat thei dia hi. Kakibol u hi. Hichan a chu tu ta dia hi kakivaihom uva. Jan hi ding chu Nu Ningpi le Pa Khaijakham in jong seminar eibolpeh uvin na. Enkong jong eisokhompi uvin. Hitia chu, hiche dunga chu aboi tantan a um a le, program khat a um a, hung thei lou le. Kabol jouseu kipa thu kasei nau hihen lang, maicham kaga sem nau hen lang, min in min phah u jongle, Chikim Meithai min a chu na, kakalson jiu ahi ti chu chomcha kahin sei hi. Henge, hiche ken jong kana ja tu hiche, a Chikim Meithai ni tu hi, amelse behseh ti, naote ho koma kana sei chu na. Katina pen chu ipi ham itile, athuchang pa chu mi lunglai a hol val na. Ti khat in chun kana la in na. Ahin Pathen in pha asah le, golui muchi toh jong kiloikhom nau jong hung mei thei in tin na, maban a. Nangho jong pan hatah a nala uva. Eima genthei jeh a kilhaset behseh jong hi, bol dinga vang chu dei umlou in na. Eima le eima kitheh to le inga chun lung-ol jong chu um thei inte, ti pa chu, chi kimeithai chu nan ibol u pa chu apha e, ti pa chu kaga seidoh in tin. Tuin achaina pen a dingin, tua hi Anju in einsei tan, nang hi kakimupi lah hi, meithai lah hi, ahendom nahi ding, cha jong tam nei loi nahi na. Tua, chi la lam ho loi chu, cha khat bouseh nei, ama jong nungah tam hi nalai. Chu bang khui vet tinga le vo jang na hin na. Ale hichu koma hi, chi kimeithai hi in, chukit teng le adang dang meithai chaga tamtah um ta na. Naga gal ahi in, chukit teng tu chung jinga jong. Naga gal a meithai ho tu chan a kile nailou pi a na. Hichu jouse hitabang dinmun a ding ho koma hi lamkai khat hina chu. Na, nangin jong, na lhamon na thei um am, ahilou ahile chun, ipi naseipeh nom ti chu in sei na chi chun an khum khai te o. Kasei ma bangin kei jong amaho kavet ji le, amaho la nui lhadah dah jiu. Kei khun sun lalna kadim na. Ei choi le, kei vang chu tu chan a kakigel na hi, kachaten koma jong kasei chu. Kei naho dia hing kahitan na. Kakipana dingin hinkho mang uvin kati chu. Kakipana dinga nahin lou uva le vang kasei thei poi. Kakipana dia nahin diu, kei jong naho dia hing kahi tia la jong kasem diu chu. Hin naote ho koma katoh jing kakisuhto phat. Koi koi ne vam dong mane, ha? Kati ji le. Hoi nia vin, heu thing asei sei hi o, ati. Ama hoi nia jong hon numei thum bou anei chu. Mary in jong numei khat bou anei. Lalam na khat bou anei. Khat chang neilou va, ji thi jong um kit hi chu. Chi ji ahi kage. Hiche leiset hi sot tah i umna diu ahipoi na. Hoi neo, kati ji chu. Numei ngen kanei e tin lungneo hih in na. Tulai anu le apa kasah jouse hi pasal ahi kati. Na kipah phat khat le nahinkho hung kile di dan. Mary jong. Ai, nao khat seh seh nei in na lungkham hih in kati chu Pathen aume. Chijeh hin alunggenthei na hom jongle in kol jiu na, asei jiu. Akei hi kati le khang kasin lou, nom kit hi chu. Amaho chu ti le khang lunghol toh na lhaset na kei hin kasei ji chu hiti tia na um ding, nati hitia nasei ding, tia hi kahil jiu na. Ei, pi na lungneo um, hibang kan suna nang pi kati ji ahi ta kho, kalhamon jiu. Chijeh a chu naote ho, atamjo hi naote ho hin. Kei le beh kim lou mo hile. Akitui tah tabang kahi tauvin na. Khonung le pi hung hi na kei lou a. Ai ma ken kasei ji. Kichate dinga kihing ahin. Pathen in, Pathen angsung ilhun phat le Pathen in meithai nei vanga nei le gou ijat nan khol da am ti ipum doh lou diu ahi na, nachate tonsot gam nalhutpi hinam ti idoh. Atam jong atam dungjui a, na alhom jong alhom dungjui hin, chijeh hin. Min setna ding kitia nahin lou diu ahi ti kati chu ihin lou diu ahi na. Chapang neivin nalungset u na, nan hel u, nan ngai u jong um ding vang. Phone a hi mi toh kiha ho behseh le kingai thei ahi na tulai. Chijeh hin dingchang tah a hinkho naman diu, Pathen koma hoitah a natao diu. Lungmong sel a, hiche leiset hi deikip lalna mun hin. Idei dei kichang ding hile, ihong iba iji thi ding ham. Iji thi lou ding, nopsahna tamtah ang ibol doh uva Pathen lunghang mai thei na. Chijeh chun. Hoitah a meithai hinkho iman uva, chaga hinkho iman uva, Pathen koma hoitah a itao le, ipi dia ichate jong, ilungnatna behseh a hinkho mang hung um sam ding ham na. Pathen in eiho mitlhi hi na, avou jang natpi ahi ti hi nasuhmil lou diu ahi tin katilkhou jiuvin na. Tunia jong katilkhou ahin. Tuchung gal a thi ho bou hilou. Kagel ji chu kei hi, kei ima kahilou. Mo a ka inneipu jal a hi, min ilungsetna na, mi hetthei kahi hi chu. Ale tunia hi, keiho sunga jong hi, agenthei dihsat um kit hi chu. Amaho pul jong kadou ji kei hin. Tuchung gal a thi ho hi, kimkhat in asei a le avangpha ve ti. Kimkhat in asei le avangse ve ti. Kei vang chun, vang jong, vangpha ati jongle dih kasah na. Ajeh chu, ithi phat le mithi kihi ta chu, mihing kiti thei lou chu. I thi nia nam gal lai tah i thi a na. Nampi min ahi pang chu va hamphatna khat hi chu o na. Kithang-atpina khat hi chu. Tunin Naga gal ka hepoi, tuchung gal ka hepoi. Ahilou le dammo vei si ji hama. Chaga genthei meithai pagong tamtah i nam sung uva um chu. Amaho jouse jong hin keiho hin. Insung maicham ka sem phat jong le ka chate koma ka sei hin. Apa thi masanga patna insung taona item a ka nei u hin na. Chaga genthei ho mong mong hi. Ka na vo jang net chu kei hi. Ipi chaga jong ka hi lou na. Ka pi le ka pu jong da um, ka nu le ka pa um. Thinglhang a nomsa tah a neh le chah a hung kikhang len a. Ahivang maicham a hi ka sei chu. Ka chate dinga ka tao sanga chaga ho di ka min phah phah le ka mitlhi ka sian tam chu. Ka jipa dam lai a patna. 2016 a patna chi taona item hi kan chipi u chu. Nu le pa neilou ho na meithai pagong ho dinga taona hi ka jel lut uva. Ka chate koma na tao, i taopi diu hi ta ka hel thim ji uva. Amaho dinga ka tao pou pou le ka hinna hinna. Asukha chu. Tu chunga ka jipa thi a hi Pathen koma ka kiphinna chu chu chu. Ipi dia ka ti chu ken Pathen koma. Chaga genthei ho dinga na, taona item jong ka koi liuva. Mitlhi lungchat chu na, mitlhi tamtah ka sian a, ipi dia chi, hichi te chunga chu chaga na su ham ka ti chu. Complain ka bol ngam chu Pathen koma. Ajeh chu ka ngailutna ka taopina toh ka chan chu kituh ka sah lou hi chu. Hichu chu hepha louva, chaga ho ngailu louva na, lungset louva hing hileng. Tua chu na kithei nam, i ti thei chu. Amaho dinga, chaga na ti ham o, khosunga jong, tu chana ka kho ho kho dong leu chun. Anu apa kho ni koma, school kai neo cha cha dalha ho kisan jong hi. Anu apa kho la chi angai ho jong, pul ka do jou lou chu kei hi. School kikhen le in a hung lut pa va cha ka om a heta hi ka ki um kul sa a bu um le ka neh sah uva. Ipi dia tunia chi banga chaga ho lungset nu hi chi nei ham ka ti chu Pathen koma. Ka kiphin e. Chijeh in tunin keima hin kho jong ka hen na. Kei hin tuni hi Tu hi kum 3 hung lhing gu ahi tan. Tuni chan geiya hi Pathen in eivah u chu keiho hi. Mihon jong kidang asah leu chu. Ken ho, kei hi ma ka hi poi ti hi ka sei sei jing chu na. Pathen koma ka tao le kei lungset thei jong ka hi lou na. Khoto thei jong ka hi lou. Ahivanga Pathen hin neh le chah ka bei di phat jong le ei khoto di khat hin gong jin tin. Ka chate lekha simna dinga jong hi ei ngailu diu Pathen in agon gon jing. Ka taoseh lam ho dia hi phattheina ka thum thum jing chu. Ka chung uva angaitona lhuhseng a sum le pai nei le gou a pan la ho jouse dia hi ka tao tao jing hi. Chijeh in tuni hin, o Pathen hin meithai chaga na te taona hi don louvin akoi poi ti hi keima hin khang hoi tah ka he ne. Chijeh in muntina um ka nam mite ho, meithai chaga ka hi tia mo lung neo lou din. Hai, kei hi muntin ka suh ta chu, ka pil jing na. Tua hi, i kigel gel a phachom di um lou chu. Hoilai pi ka bol ham. Na, ningkum seh seh a jong hi, vohcha lou ho semna di training ka ga bol a. Ka sem a, ningkum seh seh a ka mu hi 30,000 lang chu. A status a ka koi a, video ka bol a, adei ho chu in mun a ka thah pi a heta hi na. Ka um chu, heta hi ka bol lou lou ding jong chu ka bol ngai ta chu na. Thil pha lou vang ka ti poi na, thil pha a thing sel sel a na. Hitia hi ka um in tin. Mi khut noiya natong a jong i koi lou Pathen in. Hitia hi aphat phat na ka poimo dungjuiya ipi hi ka gel ji chu. Pathen hi ipi dia hi banga pha ham, ipi di mong mong a hi banga i lungset ham. Ti hi ka gel jin ka sei ma banga chu ka inneipu hin adam lai a. Na pha toh ho na. Hi tuni chan a ka neh u hi chule ken jong. Tu chan hin ka jo chan hin pan ka lai. Ka chate jong i kipasah ding hi amaho koma ka hataona pen ahi na. Mihem chu i kipa le kidam ahi na. Chubang chun meithai chaga ho jong. Tun jong Nu Ningpi toh hung kiloi khom khom in tin na, taona hi hen lang ipi hijongle kalson a Pathen koma tao ding. Chule Pa Khaizakham in lekhabu eipeh ho jong hi kasim in hoi kasah lheh jing in na. Hiche pho puma hi hinkho man a kitah tah a Pathen ging puma, Pathen sung puma hin popo uva le Pathen hin keiho dih dih hi ichom lungset u ahi ti hi na, ilunggil a ingaito ahile lungdon behseh na ding aumpoi kati nom ahi na. Kilungneo behseh a jong hinkho man lou ding na. Pathen sung puma hi, in jong ijo chan a panlah ding, ibol thei thei bol ding na. Tua hinkho iman uva ahile Pathen in phat khat le ichate khang a na, ihinkho thusim ho sei thei dinga einkoi ding ahi ti. Amaho jong, keima jong na, dinga jong tilkhouna tobang a hichan chu kasei. Kipa me. Ajeh chu hiche isei lona pen hi ipi ham tile, mihem hin tilkhouna kingai chu jeh chu na, ilung amun mo behseh phat jong le khat ahung a, ipi niti nam tile hin ilung hung thah nom ji hin. Hijeh chun hiche golui muchi tuni a video isem uva, isopinu vin meithai chankhompi ho jouse tilkhouna pa hi, Pathen sung puma hinkho iman teng ahile thusim neitei hi diu ahi ti pa chu achaina langa iga seidoh nom u chun tin, achaina pen a ding tua Chikim meithai a nakiloikhom nau a hi member ijat tobang ham? 30. 30 na. Hiche tuchung gal meimei a hi mi 30 District dang ho jao nailou chu. Lamka sunga na kisutu ho. Lamka meimei a chu 30 na. Khutai le hin eiho kipumpi, ichenna pumpi a 100 chung hi tei ding na ti chu hi in. Vangset um lheh jing in jongle chua jouse hiche ngai kha ama le meithai kahi tia lungneo ding ahipoi, chaga kahi tia lungneo ding ahipouve. Tah chapa, tah chanu itha ti kit uva. Meithai ten acha semdoh ding gel ding na. Chaga in jong, chaga kahi jeh a lungneo ding kahipoi. Pathen sung puma lekha kasim ding ti uva le, thusim neitei hi kit thotho ding ti chu achaina langa nasei uvintin, tunia hiche golui muchi in phat chomcha hijongle sopinu kihoulimna inei nauva hin ama jong phat mantam tah ahin peh jeh in ama chunga kipa thu kasei in, ama jong Pathen in phattheiboh in hatah a hung pang ama jal a hi mi tamtah kihilna nei thei ding Pakai min in itemna nom uvin. Hichu hintin tunia phat chomcha kihoulimnauva isei khel jong um thei intin, ahilou a isei lhinglel jong um thei intin, hichu jouse kingaidam u hitin, tunia phat chomcha kihoulimna ichan chu hisah u hitin, Pathen in akit episode isem uva ikimuto kit kahse uvin, iumkhomna cheh uva damna eipeh tauhen.